Nyob zoo na, hnub no Oob Thoj rov qab los lawm thiab na yom. Nyob zoo na. Txhua txhua zaus Oob Thoj los na yom, yeej los piav txog tshuaj los yog hais tias los tham txog tshuaj txhua txhua zaus xwb na. Zaum no yuav rov qab los tham txog tshuaj dua ib zaug ntxiv thiab no na yom. Nej cov uas nej tsis tau mloog los yog tias nej tsis tau saib los yog tias nej tsis tau pom ces nej xav hais tias tham dab tsi no yom. Ho nej cov nej pom pom ces yog nej twb ntxub los yog tias nej twb tsis xav saib lawm thiab no na yom. Ua ntej tshaj plaws kuv yuav los tham txog ib tug tshuaj uas zoo zoo los yog tias tsis zoo los yog tias lawv cov lawv twb tau haus lawm los yog hais tias lawv cov lawv tsis tau haus los yog tias cov tseem tsis tau haus tsis tau paub txog na yom. Ua ntej tshaj plaws kuv tham txog tus tshuaj uas txiv neej los yog tias peb tus tshuaj txiv tsev no na yom. Tus no tsis yog hais tias txiv tsev los yog hais tias peb cov niam tsev siv tau tag nrho thiab na. Yog hais tias leej twg yog tus niam tsev uas xws li hais tias piav txog tus niam tsev ua ntej na yom. Yog tias leej twg yog ib tug niam tsev zoo li kuv los yog tias zoo li lwm tus los yog hais tias xws li nws lub cev qhuav qhuav, qhov teeb meem uas nyob tshwm sim hauv koj cev na yom. Xws li tias koj lub cev es nws qhuav qhuav los yog tias koj nrog koj tus txiv tsev pw nws, koj pw tsis tau ntev los yog tias mob mob los xws li hais tias koj tsis xav nrog koj tus txiv pw es koj tsis muaj zog los yog hais tias ib yam li koj qhov chaw mos hauv nws qhuav qhuav na yom. Ces koj los siv tus tshuaj no tau na, koj los siv tus tshuaj no tau yom. Koj los siv tus tshuaj txiv neej no, nws yog ib tug tshuaj nceb nws tawm hauv av tuaj xwb, uas ib xyoos nws tsuas muaj ib zaug xwb yom, nws tsis muaj ntau ntau yom. Kuv tsuas muaj ib lub caij xa xwb, kuv xa tsis tau ib xyoos xyoo rau qhov tias nws tsis muaj. Ho yog hais tias koj yog ib tug txiv tsev, xws li hais tias koj tsis muaj zog nrog koj tus niam tsev pw los yog tias koj yog ib tug hluas nraug los yog tias koj yog ib tug hluas nkauj na yom, koj tsis muaj zog nrog koj tus hlub pw los yog tias koj pw tsis txaus los yog tias koj pw ib pliag xws li tias nws tsis tau zoo siab es koj txawm li sawv lawm los yog hais tias xws li tias koj ua yeej tsis muaj zog, koj tsis nyiam poj niam li, koj tsis nyiam txiv neej li no ces koj los siv kuv tus tshuaj no tau na yom. Tus tshuaj no tsis yog hais tias yuav siv rau peb cov uas muaj txiv los yog hais tias cov uas muaj poj niam tsis txhais li ntawd na yom. Nws siv tau rau cov tub hluas los yog tias cov ntxhais hluas txij 18 xyoo mus tsis tau muaj poj niam tsis tau muaj txiv, siv tau tag nrho na. Nws siv tau tag nrho yom. Xws li tias koj yog ib tug txiv tsev thaum koj qaug zog los yog tias koj mob mob duav thiab xws li tias koj muaj muaj pob zeb los yog tias koj dim tsis tau zis, tus tshuaj no pab tau koj tag nrho yom. Yog tias leej twg xav tau niam kwm phab tus tshuaj los yog tias Oob Thoj tus tshuaj ces sau ntawv tau na. Kuv twb los qhia ntau ntau zaus rau nej hais tias sau ntawv rau Facebook niam kwm phab los tau, ho koj sau ntawv hauv qab zaj video no los tau na. Kuv teb tau rau nej txhua txhua lub sij hawm yom. Tus tshuaj no nws yog ib tug tshuaj kuv qhia txog qhov uas ua xyaw nqaij los yog tias ua xyaw ub xyaw no noj na yom. Nws yog ib tug tshuaj uas nej haus xws li tias nws tsis tsim teeb meem rau nej na yom. Nws tsis tsim teeb meem rau nej na, nws yog ib tug tshuaj uas zoo heev. Yog tias koj yog ib tug tib neeg koj cov nqaij ntxim ua tus tshuaj no no ces, koj cov nqaij ntxim tus tshuaj no no ces koj tsis muaj nqaij xyaw na yom. Yog koj xws li tias koj tsis muaj nqaij xyaw ces koj rhaub dej haus xwb los laib no na. Koj muab rhaub dej haus xwb los laib. Ho yog hais tias koj ho tsis nyiam rhaub dej, koj xav muab tsau cawv uas thaum twg koj cov phooj ywg los yog hais tias koj muaj txheeb ze uas tuaj txog koj xav pub rau lawv haus los laib no na yom. Uas nws, koj muab tsau cawv ces koj tsau txog uas, koj tsau txog 10 hnub los yog tias 20 hnub ntawd xwb ces koj muab haus tau no na, koj haus tau. Ces koj haus ua ntej ntawd koj yuav paub koj tus kheej, xws li tias yog koj yog ib tug tib neeg es koj lub cev los yog hais tias koj mloog koj tus kheej nws yeej tsis txawv na yom, xws li tias koj tsis dhuav koj tus niam tsev los yog tias koj tsis dhuav koj tus txiv tsev los yog tias koj tsis dhuav koj tus hlub li no ces nws tsis ua cas. Ho yog hais tias xwm tau hais tias koj yeej dhuav dhuav koj tus hlub los yog tias koj tsis muaj zog los yog hais tias koj qaug qaug zog los yog tias koj yog ib tug txiv neej uas qhuav qhuav, koj yog ib tug poj niam qhuav qhuav no ces koj los siv tus tshuaj no laib na yom. Ces koj muab coj los tsau cawv haus los yog hais tias koj muab coj los xya nqaij noj, koj noj txij kas, koj siv ib hmos ib hmos los yog hais tias koj noj ib pluag mov ces koj tsis tag haus ntau ntau, koj tsuas yog haus ib pib xwb yom. Ib pluag mov koj haus ib pib xwb, ho yog tias xws li koj rhaub dej haus ces koj tsuas yog ib hnub koj haus ib ob zaug los yog tias ib ob pib ntawd xwb, ib ob kaub ntawd xwb, koj mus teb los yog tias koj mus ua hauj lwm hnyav hnyav los yog tias koj mus ua laj ua luam los txog hauv vaj hauv tsev koj tsuas haus ib ob khob xwb ces koj haus tsis ntev na, nws tsis ntev na yom, nws tsuas yog txog uas 10 hnub mus txog 15 hnub xwb, koj paub hais tias koj tus kheej nws zoo li cas thiab koj mus nrog koj tus hlub los yog tias koj nrog koj tus niam tsev los yog tias koj tus txiv tsev pw xwb, ces koj paub hais tias nws hloov pauv npaum li cas lawm no na yom. Ces koj yeej paub txog koj tus kheej na. Ces tus tshuaj no nws tsis yog ib tug tshuaj uas zoo li tshuaj nyab laj los yog tias zoo li ib yam li cov tshuaj uas lawv ua tawm hauv tsev tshuaj loj tuaj nws ua ntsiav los yog tias ua lub los yog tias ua kua haus na yom. Nws tsis xws li tias koj yuav uas muaj muaj zog es koj yuav cheem tsis tau koj tus kheej txog qhov uas koj tuag na yom. Nws tsis muaj qhov ntawd na. Koj lub zog koj siv tau li cas ces nws ua li ntawd xwb, yog tias koj lub zog koj siv tsis tau los yeej tsis ua cas rau koj tus kheej na yom. Thiab yog tias thaum koj haus cov tshuaj no mus lawm no ces koj yuav hnov tau hais tias koj lub cev muag muag es tsis hnov mob pob txha los yog tias mob ib ce los yog tias mob duav li no na yom. Kuv muaj ib co kwv tij los yog tias kuv muaj ib co phooj ywg nyob rau qab teb nyob rau qaum teb uas lawv yeej nyiam nyiam siv tus tshuaj no ntau ntau txhua txhua lub sij hawm yom. Lawv nyiam siv txhua txhua lub sij hawm. Tag kiag xwb ces lawv yeej hais tias, o, niam laus koj xa tuaj los yog hais tias tus muam koj xa tuaj rau kuv, kuv xav yuav npaum li no, yuav npaum li no kom coj mus txaws haus npaum no lub hli no na yom. Ces cov kwv tij ntawd lawv ua kuj yeej nyiam cov tus tshuaj no heev yom. Tus tshuaj no nws yog tus tshuaj uas txawm koj muaj nqaij noj, koj muab ob peb daim pov xyaw nqaij xwb los yeej tau na. Ho yog hais tias koj muab ua xyaw qe noj xwb los tau thiab yom, koj rhaub dej haus xwb los yeej laib. Ho xws li hais tias yog koj tsis muaj koj xav tsau cawv haus los laib, nws yog tus tshuaj uas tsw tsw qab na yom. Koj rau kua hauv lawm ces cov kua muaj ntsis liab tsev los yog tias muaj ntsis pluas txes xwb, nws tsis ib iab, nws tsis pluas pluas uas txog qhov uas koj haus tsis tau na yom. Ces nws qab hum xwb, zoo haus dej xwb no na. Ho yog tias koj muab tsau cawv los yog tias koj muab xyaw nqaij noj nws kuj tsis pluas, nws muaj qhov uas muaj ntsis qab zib ntxuag thiab no na yom. Yog hais tias leej twg xav tau tus tshuaj no ces sau ntawv los laib na. Sov heev na. Yog tias leej twg xav tau tshuaj los yog tias leej twg, nws muaj ntau ntau yam tshuaj thiab na yom. Yog tias leej twg tseem tsis tau paub los yog tias leej twg xav paub ntau tshaj no na yom, sau ntawv rau kuv los yog hais tias hu xov tooj rau kuv los laib los yog hais tias sau ntawv rau niam Kwm Phab los laib na. Kuv yuav teb nej txhua txhua lub sij hawm, tsis tag li ntawd kuv yuav qhia ntau tshaj qhov uas kuv piav no rau nej paub yom. Ho yog tias leej twg tsis ntseeg ces leej twg tuaj yuav mus sim los yog tias tuaj txog tsev ces kuv pub me me rau nws coj mus sim kom txog thaum nws paub hais tias cov tshuaj no zoo li cas thiab nws tsis zoo li cas no na yom. Yog hais tias leej twg uas xws li tias yog leej twg muaj zog lawm thiab yog tias leej twg tsis dhuav leej twg tus hlub lawm thiab yog tias leej twg uas yeej muaj muaj zog txaus lawm ces tsis tas siv. Tab sis yog hais tias koj tus kheej koj hnov tau tias koj qaug qaug zog ntshai ntshai tsam tus hlub khiav, los yog hais tias koj mob mob duav los yog tias xws li koj mob mob ib ce ces los siv tus tshuaj no laib no na yom. Qhov tseem ceeb tshaj plaws qhov uas nyiam tus tshuaj no tshaj plaws ces nws yog rau peb cov txiv tsev thiab no na yom. Cov txiv tsev uas qee tus nws tsis muaj zog los yog tias nws tsis muaj zog nrog nws tus niam tsev pw thiab xws li tias nws dhuav dhuav nws tus niam tsev ces nws tau los siv tus tshuaj no uas ntau tshaj qhov no thiab no na yom. Hnub no ces kuv los li no xwb yom, yog tias leej twg xav tau tshuaj kho kom zoo mob kis li vas thiab yog tias leej twg xav tau tshuaj fab nruab hlis los yog tias leej twg xav tau tshuaj khub cev thiab xws li tias leej twg xav tau tus tshuaj uas coj los kho mob txeeb zeb thiab xws li tias kho muaj pob zeb nyob rau hauv raum ces yog leej twg xav tau cov tshuaj txhua yam no ces hu tau rau kuv na, kuv yog Ooj Thoj na yom. Ces kuv los ntsib nej li no xwb yom, lwm zaus kuv mam rov qab los dua thiab na. Sib ntsib dua na.